You can't afford to have more fun anywhere else. Join the Your Opinion Duo with DJ Sizwe and Zippy D. Monday to Thursday, 3 to 6, and enjoy the ride. Balekile izazi ndoba wena uphela ndawonina kwi-knowledge yakho. Exactly. Kunamagama xa biza yenza istress ufuna ukukhulula amaqhosha ayihembe okanye nebe hembe xa uzowabiza. Khulele tayo ngakhumsha ke ngoku. Lokho kukhumsha. Xa uqhubeke namatayi uzowabiza wena. Akona amadoda nawo ufumanise ukuthi xa ibona umlungu wawo ndakasoko uyibona uyabila lento. Kanti lokhulula nje wena ihembe. Uyawiva noma benise lunch athi nakulo mlungu esiza amadoda. Indithi zawatolika Uthetha ke ngoku. Nokuthi yamoyika. Funeka igama kuzalithetha licinge alidibanise silana nalento okhumsha ke omnye umfana esikoleni sabo so babethanda utoyitoyo so kwabizwe SGB xa bathi bangasemva utata we-SGB athanda uthetha athwala igobe tata hlabo phoza waseholiday utata akho sidala elimi uzaligoba njani liba ilimi lidaliwe lingagotywa kwa No ndivana. Uqebile ugoba ke No ndivana. Join the Your Opinion Duo with DJ Sizwe and Zippy D. Alright, 293.8 FM izwi lethemba okuphila kwezizwe. Njengoba sesitshilo ke mphulaphuli nomthando njelo sasasake ngelixesha sakuphathela pha umfundisi uPastor Jasni Khumshani ithetha lento le uPastor Jas enambasada yangapha kwa Brothers for Life. Tata masikwamkele sikubulisa apha enqubeni. Banibulise mhlobo wami ndibulise nabaphulaphuli ngakumbi abefundi bonke bengamakoloni. Alright tata mhlambi kumuntu ongakwaziyo okanye mhlambi omanesiva ngegama lakho khasicacisele nje ngokufutshane nje ngawe introduce nje kubaphulaphuli bezwe lethemba ngokufutshane nje. Ndinzalwana seqonga mina kwindawo Toptelita kodwa ke ndizinze eGauteng ngoku ndi-ambassador eBrothers for Life kuzwe lonke. Ndisebenza communities zonke ke including Eastern Cape Province. Namhlanje ngokufutshane nje namhlanje uyayazi uba ngabana siqala 16 days of activism against women and children. Sikhumbule ke futhi into bangabana ke awumama nabantwana abazihlukumezi ngokwabo bahlukunyezwa ngabantu abangotata. As iambassador yase Brothers for Life ungathini mhlambi umyalezo nothi ubhekise kubantu abangotata pha phandle pha? Umyalezo ukliye kangento bana inhlanganiso esimane sibana zona minister wama women, children and persons with disabilities uHonorable uMamulu Cingwane umtholo esivumelana ngawo this year kuba uthi vikela Mzansi kwanele communities united in preventing violence against women and children in our country. So ndicinga ba ngumyalezo ongafuna utolikwa lona eneneni sithi kwanele sizwe this is too much violence against women and children in our country. No, iba lihlazo not only nje kwi-image yomZantsi Afrika kodwa ihukela isidima sobudoda edakeni ngoba abantu abenza izinto ngabantu abazibizi babona bangamadoda. Singatsho into yokubana abantu abangotata abahlukunyezwa kodwa ukuhlukunyezwa kwabo asinakukulinganisa nokuhlukunyezwa kwabantu abangomama kunye namantombazana. Recently bekusanda udlwengulwa umntwana apha oyi-lesbian wafakwa ibrush yokucleana etoilet napha kuye ngaphansi. So zizinto ezo ezinganyamezelekiyo abantwana badlwengula benxiba amanapukeni. So asikwazi kuyijustifya lena intlonti sithi siyenza kuba singaphangeli okanye siyenza kuba si-depressed okanye lo rhulumente akasihoyanga. We can't do that. We can't continue hurting other people because kukho izinto ezibonelisekiyo zezwe ekuhlaleni. So sithi ke thina ke madoda angonqeni othetha phandle kwanele this is too much esinyamezela thina yonke lento enzekayo. That is why sisebenza kunye namanye amaphulo karhulumente uqinisekisa uba izigebenga ziyabotshwa. And okunye tata siyayazi into bangabana mhlambi abantu abapha phandle pha ezilalini xa uthela nge-16 days of activism against women and children uthatha ilwimi limbi elinzima kubo okanye abayilwimi abangalivayo mhlawumbi ungathini ukucacisela nje abantu ngale campaign sikuyo singumZantsi Afrika nje wonke kuphela khawusicacisele briefly nje ngokwesiXhosa kwenzela uba nophana notatamkhulu omameleyo akwazi
sikwazi ukuyi-understand uba ngabana ingaba sithetha ngantoni xa sithetha nge-16 days of activism against women and children. Abantu bakuthi bayikhumbula into yokubana izizwe ezimanyeneyo elaqumrhu sithi xa sibiza i-United Nations naye labona kukho imfuneko yento yokubana kubekho iintsuku apho sizimisela khona silihlabathi sithi ezi ntsuku zi-15 sawuququzela sikhwaza sisenza ingxolo sisithi kwanele ekuhlukunyezweni kwamanina. Yonke ke loo nto siyenza kuba sijongise kwela phulo likuthiwa yi-International Human Rights Day likazwelonke liba ngomhla we-10 kaDisemba. So i-16 days of activism ngoku siye sabona into yokuba masingathi nje liphulo lokuncedisana nomama kodwa sifake kunye nabantwana kuba ngoku linyani elinto yokubana abantu abangomama abantu abangomama kunye nabantwana bahlukunyezwa ngokufana eMzantsi Afrika bade kubekho nentlonti ngokuyobabulala. So eliphulo ayilophulo lokuqela edakeni igama lamanina kodwa ukuncedisana ukuthi kuyekwe lo mkhuba wokubulawa kwabo All right. Okunye khasixelele tata ithi into mhlambi umuntu uyazibuza uba mhlambi ndingenza ntoni mna ndingutata okanye mhlambi ndingumama ndingenza ntoni ukuthatha inxaxheba ukulwa nokuhlukunyezwa koomama nabantwana. Ungathini mhlambi kumuntu ongazaziyo uba mna ndiyazi inxaxheba endinoyithatha kodwa ke ngokwentliziyo nam ndiyabawela ukuthatha inxaxheba kodwa ke andiyazi mhlawumbi uba ndingayithatha njani inxaxheba. Ungathini mhlambi kulo mntu lowo? Okokuqala into silindele into yokuba abantu baphume uphulo ngola hlobo baphuma uphulo ngalo xa iba yi-National Mandela Day apho kuthiwa yenza nantoni na kulo mizuzu unayo nakweli ityeli ayomizuzu ke ngokuthiwa yi-16 days khakwe wenze umohluko ekuhlaleni kubekho izinto zenzayo. This time around kuquka into yokuba xa kukho ingxolo yokungondwa apha enekdo kumuntu ongumama, talk about it. Say something about, call the police, report crime. Xa kukho umuntu odlwengulwa eshibhini phambi kwakho suthi uyayideserve loo nto fola amapolisa ngoba kuyakwenzeka ngomso bengumama wakho. All right. Amazwi okugqibela ukuqukumbela nje nakubaphulaphuli abathandi belijelo sasazo nangona ke ukhumbula uba ngabana sesilekana ku-World AIDS Day ukwenjenje sizayidibanisa yonke ke loo nto leyo. Khawuqukumbele nje ngamazwi akho okugqibela. Amazwi wami okugqibela sizwe egameni lamadoda oMzantsi Afrika ngakumbi akwi-Brothers for Life campaign nakwi-men's sector yomzantsi ndiphuma elubala ndisithi sicela uxolo kuwo onke amanina nabantwana abangamantombazana abathe bahlukunyezwa egameni lobudoda. We are so sorry, we apologize for this and sipromise ukuthi sakwenza umohluko oko kusemandleni sawukwenza ukuqinisekisa into yokubana akho mntu uyawuphinda ahlukunyezwe eMzantsi. Uba ngaba kukho abantu abazibiza bangamadoda abasethe egqolo ukuhlukumeza amanina thina sakubaxela emapoliseni singawuthethela umthetho ezandleni kodwa sawuxelela amapolisa into yoba kukho umkhwa owenzekayo kulaa kona sicela babanjwe abantu. So ndithi ke sizwe sicela uxolo kakhulu kubantu abangomama sayazi ipain esibafake kuyo hlazo esibafake kulo bathi besithwele for 9 months basibeleke imikolo basenza abantu sithi sawubadala sibone uba ngamaxhobo basingabadlwengula. We apologize for that on behalf of all men of South Africa. All right. Ndiphume kancinci emxholweni Mr. Jasi ndikhe ndakuvuthetha into ibixhaphake kakhulu ikakhulukazi apha even nakumabona kude nakuthini u-encourage abantu uba mabathathe i-treatment yabo emveni kokuba ngabana ke kwathethwa nazindabeni kuthiwa kukho abantu abakwazi ukunyanga isifo sikagalawe. Ndiyithethiswa ke le nto ukuba sesisondele naku-World AIDS Day. Ungathini mhlawumbi ebantwini khawuphinde ugxininise laa mcimbi ubuthetha ngawo? Okokuqala sizwe ndingumfundisi odeyiniweyo nam ndinobizwa njengabanye abefundisi kodwa andisokuze mna Mbulelo Jasi ndibeke ubomi babantu ekungciphekweni ndibaselise amanzi endiwathandazeleyo ndawugqiba ndibakhuthaze into yoba bangayisebenzisi itreatment yabo. Andisokuze ndiyenze loo nto ngoba itreatment le bayityayo ize nothini. So siyacela abantu abangabathandazeli nabantu abanesiphithiko sokuphilisa intsholongwane kagawulayo i-HIV ayinyangeki
kodwa siyakholelwa ngobana uThixo ngenye imini uyawuza aphendule. Kodwa ukuyekisa abantu i-treatment yintlonti engathethekiyo. So siyabacela abantu abathandazelayo nabantu abasephiwo sokuthi ngenye imini bangatshintsha impilo zabantu, bangayekisi abantu i-treatment. Nam ndinganawo amanzi endlini yam, kodwa uba ndiyawasela funeka ndiwasele neepilisi zam ukwenzela zonke izinto zindincede. So nayi imessage esiyisendayo nominister wezempilo sithethile naye sathi sawuphuma uphulo sithethe nabefundisi ngoba asifuni igama likaThixo lirhubelwe edakeni. Mfundisi wam, ndiyabulela kakhulu mani ngexesha lakho. Kangoba ndiyathemba uba ngabana ke ndiyafuna ukuphinda ukuyishumayele lo mcimbi phaa nge-World AIDS Day nge-1 kaDisemba. Ndiyathemba uba ke sawukwazi ukufumana ngelo xesha. Ndiqonde mani khe ndiyiveze kuba bendikhe ndayivuyiveza ndiyibona uba inobunyani phakathi ngoba abantu abaninzi ni-really bastrugglishile kulo mcimbi lowo. Enkosi kakhulu, ndiyabulela ngexesha lakho mfundisi wam. Thank you very much and God bless you. All right, thank you very much. That was Pastor Yasi ku-93.8 FM. Mukwenje njalo ke sithi yena ebesicela banzi nge-16 days of activism against women and children. Themba uba ngabana ke nobengayazi izukuthi uyazile ngolusuku lanamhlanje. Ithi ke loo nto leyo masambe phaa ngo-Sean Wright sithi because not being ngenxa yoba ndingumama ayithetha ukuthi loo nto leyo andinako uba ngabana ke ndenze kwenzeke. Just because I'm a woman, it doesn't mean that I'm not capable. A woman of God. Is here. Make sure you are always tuned into Your Opinion with DJ Sizwe and Zuki D. And let's cruise into this festive season together. Doesn't mean I'm not capable. Standing authority, giving honor unto the King. Just because I'm a young one doesn't mean I'm not bold enough to spread the good news about the Lord. Sihlobo nathi kwasi lethu ka-Facebook Izwi Space Lethemba FM okanye ku-Izwi Lethemba Christian Community Radio Station. Izwi Lethemba, ukuphila kwezizwe ku-93.8. Your Opinion Drive Show. Uthi omnye ubhuti benditya i-green paper.
I-green paper. Baby akiwa. Nitya net green salad. Yabe drinkers. Yathi drink. Yabo zonke leziqala ngothi. Uthini? Nitya green paper. Yabe drinkers. Yathi drink. Siyama ku travel road. Alright, G. Abantu bakaZeti. Nifuna thini? Abantu bakaZeti. Ikin drink Drink. Nitya net green salad. Yabe drinkers. Hantya net drink. Siyama ku travel. Serious go put. Abantu bakaZeti. You're listening to Your Opinion Drive Show with DJ Sizwe and Ziggy D. Alright, 93 joined the FM. Sasifikele ngelo xesha intoba ngabana ke sikhangela abo bazalwayo ngosuku namhlanje.